cómo comprobar y reemplazar los deslizadores frontales del tambor. Si la secadora está haciendo ruidos como si estuviera raspando metal con metal, el problema puede ser que los deslizadores frontales del tambor estén fuera de su sitio o que estén rotos. Para comprobar si los deslizadores frontales del tambor están buenos o dañados, haga lo siguiente. Desconecte la secadora del tomacorriente. Remuévale el filtro que recoge la pelusa. Remueva estos dos tornillos. Con una espátula como esta, desenganche el panel superior. Y ábralo. Consiga un pedazo de alambre de gancho de ropa y dóblele un extremo así. Dele vuelta al tambor así. Hasta que un tornillo quede en línea con este roto en el gabinete. Afloje el tornillo más o menos media pulgada. Enganche el alambre de gancho de ropa en este agujero. Dóblele el otro extremo del alambre alrededor del tornillo. Y apriete el tornillo. El alambre aguantará el tambor en su sitio y le será más fácil trabajar en la secadora. Con la espátula desconecte los alambres del interruptor de la puerta. Para remover el panel frontal, necesitas remover estos dos tornillos. Para remover el panel, lo tienes que despegar del tambor y desengancharlo de los dos ganchos de sujeción. Desenganche el panel frontal de los ganchos de sujeción y remuévalo. Con el panel frontal removido, compruebe a ver si los deslizadores frontales del tambor están buenos o si están rotos. Estos son los clips que sujetan los deslizadores en su sitio. Aquí puedes ver cuando los clips están buenos y cuando están rotos. Aquí podemos ver los deslizadores cuando están rotos. Así es como se remueven los deslizadores cuando están rotos. Para montar los deslizadores nuevos, empiece en estos dos rotos cuadrados. Monte los deslizadores nuevos, asegurándose de que enganchen en los rotos en el tambor. Ahora puedes montarle el panel frontal y terminar de cerrar la secadora. Para instalar el panel frontal, es necesario engancharlo en estos dos ganchos. Engánchalo en los dos ganchos. Asegúrese de que el borde del tambor
Entra en el panel frontal. Asegure el panel frontal con los 2 tornillos. Conéctele los alambres al interruptor de la puerta. Desenrosque el tornillo. Remueva el alambre. Y apriete el tornillo. Baje la tapa superior y empújela hasta que enganche los clips de retención. Abra la tapa del filtro que recoge la pelusa. Enrósquele los 2 tornillos. Ponga el filtro que recoge la pelusa. Esa fue la manera de comprobar y reemplazar los deslizadores frontales del tambor. Haga clic aquí para visitar mi página web para ver más videos gratis. Y haga clic aquí para suscribirse a mi canal.